Bruxismo. ¿Qué es el bruxismo? Es un hábito generado por la actividad muscular masticatoria repetitiva o más simple por el movimiento repetitivo de los músculos de la masticación y que se caracteriza por el rechinamiento de los dientes y el apriete de la mandíbula. Esto puede ocasionar desgaste y fractura de los dientes, trastornos de la articulación de la mandíbula, como dolor y dificultad para abrir la boca, y además dolor de cabeza. Tipos de bruxismo. Existen dos clasificaciones, bruxismo del sueño y en vigilia, y bruxismo primario y secundario. El bruxismo de sueño se caracteriza por el rechinamiento de los dientes estando dormido, por el apriete sostenido de los músculos de la mandíbula. En cambio, en vigilia o bruxismo despierto, se identifica el apriete involuntario de la mandíbula y esfuerzo de la misma ante ciertos estímulos. El bruxismo primario es el que no tiene ninguna condición médica previa, mientras que el secundario se relaciona a condiciones médicas o psiquiátricas como enfermedad de Parkinson, ansiedad mayor, depresión y uso de medicamentos o drogas. ¿Por qué se produce? Se produce y se asocia a muchos y distintos factores, como la ansiedad y el estrés, al consumo de tabaco, alcohol, café, cítricos y otros estimulantes, al uso excesivo de pantallas electrónicas, como teléfonos celulares, televisión o computador, sobre todo en la noche, a malas posturas al dormir, y estudios más recientes asocian el bruxismo del sueño al síndrome de apnea obstructiva del sueño o SAOS, el cual se asocia al reflujo gastroesofágico, dificultad en el flujo de aire al respirar y ronquidos. ¿Cuáles son los signos y síntomas del bruxismo? Existen diversos signos clínicos que podemos observar ante un espejo, como desgastes evidentes en los dientes, fracturas y movilidad aumentada en los dientes, inflamación y recensión de las encías, lo que se observa como cuellitos expuestos, y podrían observarse marcas de los dientes en la lengua y o mejillas. Los síntomas que se asocian son dolor de cabeza, sobre todo al despertar, molestias en la articulación de la mandíbula y musculatura de la cara, cabeza y cuello, dolor de oído, rigidez de hombros y dificultad para abrir la boca, entre otros. Muchas veces son los familiares o las parejas que refieren que la persona bruxa al dormir y ésta no se da cuenta. ¿Qué podemos hacer? Antes que todo, queremos señalar que las placas de relajación no son la solución a todo, ya que solo se busca disminuir los efectos que produce el bruxismo de los dientes, pero no soluciona la causa, e incluso en algunos casos podría empeorar el cuadro afectando la articulación de la mandíbula. Como existen muchos factores que generan el bruxismo, es importante abordarlo con un enfoque interdisciplinario. Esto quiere decir que hay que tratar distintas áreas para manejar este hábito. En caso de que el paciente se vea afectado con dolor y alteraciones en dientes, el dentista general podría realizar una derivación al hospital para que sea evaluado y tratado por el especialista en trastornos temporomandibulares y dolor orofacial. Además, es muy probable que sea necesario que también sea evaluado por otorrinolaringólogo, neurólogo, gastroenterólogo, psicólogo, entre otros. Existen algunos tips que podemos hacer en casa para disminuir la actividad repetitiva de los músculos que generan el bruxismo, como generar rutinas de sueño, comer liviano a más tardar a las 8 de la noche, eliminar uso de pantallas electrónicas al menos una hora antes de ir a dormir, realizar actividades relajantes como baño calientes antes de dormir, acostarse siempre a la misma hora, entre otros. Actividades de manejo de estrés, como aumentar la actividad física, de preferencia en las mañanas, practicar algún taller de relajación o asistir a talleres de salud mental. Y disminuir alimentos estimulantes en la dieta como cítricos, chocolate, alcohol y café. Por último, en cuanto al bruxismo en niños, no es normal,
Antiguamente se señalaba que era parte del proceso del desarrollo normal del crecimiento de la mandíbula y su levante. Sin embargo, ahora se sabe que se asocia a síndromes respiratorios obstructivos, como es el caso de amígdalas o adenoides excesivamente grandes, a alteraciones del sueño y con ello de la conducta y atención. Por lo tanto, es muy importante que puedan consultar y tratar siempre a tiempo.